Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuhana taramna oksari ngasi amuk mayam gi ngaihak pothananabagi damak Manipuri wari masa amakhaktang miyamda lanthokchari wari masa sigi mami Mera Tombi wari masa se amuk ngaihak taminarasi Mera Tombi kaidaurage ngarang laktrabadi ngarang di potharage khanduna laktrabani se hoida nong phadoksu potha thokadabani kaino Aikoibo moi mapagi minairo Mera Tombi do Bimolagi aroibo wahai sida thauna khara lakpagum tawi karamba thaunano haibadudi khangde nongma phadoksu potha thokpa yai haiba kaururabani miyamna sizinariba potha ba haiba wahi ama lairambadуда mahaksu aduk machin thokki haijaba sariba haibaduni tasengna mahakpu garang potha khibrane potha badi hairunu garang na dum he na thoina waki ahingdo mit kagla amata fauba uisindana nongan khibani lengoi asamba laitre lengoi ngainare kokset set pabu aduk puirabadi kamai tawgani mohorina nupi singadu onsilaga laurakli nang nung lengoi samgero chek kholakero ya idaise ngarang su patharabani na khara kalamlani chek honbado yauraklone mayamdo walauna no i Mera Tombi su hainingdana haiphet no i sahi kuntra tan khalakpada ngai ribi Mera Tombi ngasidi saraba nungsagi maisado singnaba ngamle auba kanagi thamoibu laina khudum chanba ngamle bi maithong tholaba hakchanggi kayat sing ngasidi tapna kansilakli thamoi adu phauba ngasidi tasengna kansin khraba makni aduga muksu taibang sembi ba mapuda numit kudingi thauni zari henna kanba thamoi oihanbiu haina masisu mahaki mfamdadi tangai fadaba laining amani mahak sontharakpa narakpa yade nongmatang hakchang ngamdaduna laikhibada numit kayani sakhum mai mutkadawribani haina masanupi dudi khara saurabani na fare sahi ahum phadriba masanupa amadi solabi manembok pudi saksara ama fauba bizadana karamna thamba ngamgani nahal yasang lakpa thabak halakpa duda angang atombado masa sagatuna lairami anubina koisen senduna honarami ma obaduda ngangboy saiboy hairai yumda angang apikpa ama laihori khanglabani khara sunga na halakpa yaphabani kanagombi ama oirabadi soidana kumlamgani karamna ngana halakpa yagadawribano angang honaduna lairo hairagana unna kangduna simina bataba adubu Mera Tombi di manembok na nganglibado karisu khumdana phi hongki salamdaida budi angang se narakadawre haibado khangkhibani masagi manakta sangsenduna laibakta paiduna yengi nanauba isabu khara farabro se ima lakle ima songthamgi ipu maibadu kaurusira Mera Tombi na manembok to onsinduna hairai karisu tawroida masa khara sagatpagi wani hayeng phauba handragana kauruba haibaduni ibe madi karin sang thongni jano kobi ama laibado thongjelo haikibani mabu ngasi lairik tamba satpraima angang sungna sangamde chaloranu haiduna salhandrabani khangdre da ibe manangsu pangwa aware do napuroi badu dang lairamlabadi asumna waroidabani kaigino imana adumna haiba mahak yum sidano madi soidana lakhigani Mera Tombi magi miludagi sintharakpa pi mari khara yamna hai singna lamakhangda manghanki ima sak chathokpiruro aidi ngaihak lairaga sarage ahingduma masagi manakta famlaga asum lenki Mera Tombi marakta masanupana soirol lola i bubok moi thoibana hairiba aikoi babado laklaroi hairiba lakani ko bubok makoigi jel haibado yamna nungai male aikoi babado nongmata sulakte bubo aiso hayang chawraga yenda laige ko anda mukti Mera Tombi hik launa kablakle senthari bapi adusu amuk thingluba tawdana asum senthari tamo kaigino nangna aduk yamna khangam khidribadu bo karisu laitaba lawpham khara dugi damak aduk tamthiruriba asumbagi damak lai lairi haiba karigi kaururibano
Hana sumdunasu ngasidi nahak aranba haibadu oiredo. Nangbu mikup ama ngaibada habum ama ngaibagum warabi aina sahi kun karam na ngaigani. Pangal solabi aina isa singasibu maning thungan bangam gadawri baro. Meratombido hik hik kapli. Humang maltana nungaijar kibasanggi manungda ibo saubasu masing thanaram libani. Kanada su kairudana isam samjaba laumi amagi punsida suja nomjabatana mathaudang oiduna ingna singna panjarakhi. Thaina haiba tare mabu pokpo mapabungna seramgi ahaldagi laufam ama lahokhi. Matamadugi isam samlaba puksel ngakta oiduna ming onthok onsing taunaba sesang amata sulaina khide. Ngasidi ahal singado thupkhrabada kuirabagi tungda nongma ikang khanghaudana ibo saubuna labukta lauri hairingaida seramgi ahalgi masanupa yai malaklaga hairakhi. Ibo sauba nakoi khura lairingaidadi lausan tamlambani. Khura laikhidabadagidi nakoidi lausal tamgani ka haiba amata khangdrene kaura malene ko. Laupari amagibu sahi mapal lausal pidrabanina mathangidi lau ururanu ko. Wafam ase tabada ibo sauba manga sap manakhi. Karino tayaima isagi lausagi bu kanada lausan pigadawribano. Aikoi pabungna kanada lausan piramliba. Nangi sidi yumdang mana kainaba haibadu tawrakledo. Adu oirabadi laufamsi nahakini haibagi khudam sangdam mari lainaba sesang puthorakadabani. Khudam sangdam haibabu sahi kayagi mamangdagi aina uraklibasini. Maduna yaroine ibo sauba. Fare masigi damak isilina ungangna duna laikhai taba ngamnaroi. Ore numidang pradhan gidala u. Laufam masigi maramda khangba khulgi ahal laman kharasu yaholamge. Nangisu akangwa ahal laman lairabadi yahola u. Yumda halaklaga ibo sauba mapabung na sizinaramba tarang upuado hangdoklaga thiba yaba thire. Adubu laufam maduga mari lainaba sesangdi amata fangdre. Khalli sesangna kaidawgani aigidi asumbani. Pabung na laufam masigi kanadasu lausal piramde. Laikai gi ahal laman kanabusu amuk haijarudana ibo sauba mathanta pradhan gidala i. Yamna kuina yenarabagi tungda isum sumna ibo sauba maithire. Lairamliba ahal singadunasu magidama kaigumba asengba wa amatasu ngangbirakkhidre. Loisilakpada yaimana hairai. Aigidi mari lainaba sesang khudam sangdam kaya ama putholakle ko. Manglam chatki waribu sumna khanghouba ahal singnasu khudam kaya puthoktuna haikredana. Aduga ngasigi wayel asida nangna pendrabasu wayel loisangda thengnasi hairabasu aigidi karisu kaide yai. Makhau pongna nganghouba yaimagi wangang ase ningsing ibo sauba yumda halakle. Saksadana hamungda adum changkhre. Mathangi ayukta labukta kumthakhibada seramgi masin manau singna laufam ado thauri tinglaga olibado ubada ibo sauba saubana haifam khangkhidre. Laufam yauramdana yumda asum halakle. Misang sangalaijadabagi masagi marausabu kayada laina munkhraba. Mathanata maon khalli ayasibu mi oina hingbada matik charibara. Laikai na ngangnaba adusu mahak tai. Ibo saubana pangmandabadagi thoklibani. Ibo sauba sagani thakani khangkhidre. Mina laksakhibagi maisakna angauba gumkhi. Masida famlaga ungduna laikhi. Nongmadi nungthil suppa ama mahaki lauri thangado hanjin phengduna laikhi. Numit khara laitharakpaduda Meratonbida hairamni. Ai labukta salukhige angangsingdo fajana yengsiluko. Khudai amana makok kupsilaga thangjawado lengbanda haigalaga thokhi. Meratonbisu mahusagi mahusani haiduna karisu thoina khalude. Adubu kuihaude mahaki kokthakta malem pumba kintharakuna nandharakpagum tawrakhi. Maikai khudingdagi lamaigum sandorakhi. Kundolgi mi tadaba lamhang aduda ibo saubana yai mahale. Masigi matung tarakpada laijaramba lausing khara adusu loina satkre. Misang sangalaijadabana ibo saubasu sahi kungi phadok takre. Tombi horendi thikadar lakani hai yausang mayani na paisado khara piyo hai sidana. Mayam ngaihak pothanari ngaida Bimolana Meratonbida hairakpani.
Hairoi sidaise apibadudang lausida. Nupi amana muk phenzilai. Hapi wa haisi kaino. Aikhoigi maraktagi hairubada mai ngalakadaba yauri kaino. Masikta yairakpa wahai aduda mera tombi humang anapi karai. Hairakliba wahai adugi sap chaba paukhum pinaba wahai thipam khangkhide. Mahak nupimak oizarabasu kanagumba amataga onsinaduna sinda paudanaduna khanabasu pamjade. Madumaknani mahakna karisu khumdana tumina laisinkribado. Thikadardo sahi nipu suram khiroi. Suminariba nupi ayambanadi ibungo natraga inaw kawi. Adubu mera tombi nadi yamna koizana tamo haina kauzai. Nongma thabak loiraga yumda hananaba thorakpada thikadar aduna mangonda yenglamba miyeng ado urubada mera tombi sathina hainadaba pokhi. Yum yorkaba tungda ahing suppa khankhi. Thabak chalaroisira aiba phauba yauki. Mathangi numita yamna hainingdana thabak sufamda lakhi. Yorkbaga uki. Saukrida thikadar aduna phamduna lairambado khankhi. Nahan makhaidi toina laktraga ngasi su laklamlibasina karigino. Mera tombigi mihulgi khongjel kan khalai. Tanjaduda mohorido sanglaklaga hairei. Itaima mera tombi aikoi tamona somda amukta lawo hairiye. Laiminaribi mayamadugi miyeng pumnamak mera tombi da thamlai. Mihul khangbi bimolana tapna hairai. Chaluro tombi mina lawo hairibado. Sinfen phabi ibem halna fenzilai. Hey kirnu ibema kaisu tawroye. Kari karamba wakhal khalaga karamna lakhibano khanghaudana mera tombi thikadargi mamangda matu maman ipon pona leplakhi. Tangkhai yauna saklaba surup adugi maiku ado thanung yauna singsiluraga amuk sangna kamthoklaga hairai. Sokri duda famune. Yarani tamo asum lepsarage. Famune. Ihai hainadana hek phamthabaga nangi nupadi lairibra. Amamba ahingda kina salingaida khanghaudana tungdagi akiba khonjenda laurukbagummi. Adubu mera tombi tanja sida wakhal sonthaba yade khanduna masa mathanda phatha zaraga kumlai. Lairi tamo madi kari honari. Karisu thoidokpa honade. Karisu honadaba aduk nauribi nangna thabak suba chalaga mara phamja chaduna lairiba. Hanglakliba wahang adugi paukhum kari haina pigani. Aigi ipuroibadi phamja chaduna laithokpa adugumba misakto nate haina khumgadara. Asengba wari lithokluragana magi asonbada khudong chaba laukigadara haina amuk khalli. Mera tombi khanpham khangde. Kaidore tumina lairide. Nate mabu hakchangi phibam ka soinaibro. Matangna yaraktrabadudadi mera tombi leijaba thauna pangal punamak khomjilaga magi amadi mapuroibagi wari pumba lithokhi. Mahak kapsu yamna kapki. Thikadar adugi paukum amatala khide. Numitsigi matung thabak mafamda thikadar kayarak hana lakhre. Adubu amuk hana mera tombida munna yenglakkhidre. Kaubusu kaurakhidre. Wari sasi lausu hairakkhidre. Adubu numit asidagi thabak suminariba singadunadi lona natraga fongna tongana tukutsaningai oiraba miyeng ama mera tombida yenglakhi. Marak langnarakpasu yaudaba nate. Pumnamak ase mera tombi kaisu khandaba saduna lelakli. Tha makhairom lakhidrabagi tung nongma mera tha pankhalakpagi nungthilama thikadar lakle haiduna mayam langnarai. Mera tombigi wakhalda haipet phaurabasu mahausagum mihul senga sengumnabadi oikhide. Thikadarga magi driver nataba marep wangba masa paba athaba anok uppa kot amuba litpa nupa amaga loinarakpado mera tombisu ui. Mohorina kosen chenduna phampham sinduna phamhalli. Thikadar aduna hairakpagi matung ina thabak suribi nupi mayam adugi manakta mahak lai. Bimolana hanglai. Ibungora ngasi paisa pini haibro. Hairakte horen itai makhoina ngangna jau. Mera tombi da onsilaga hairai. Itai ma mera tombi asomda amukta lao hairai. Lairamli bi nupi mayamado mahusagum ngasi su mera tombi da loina yenglakhi. Aduga makhoi masel yengnaraga makholdi thoktana karigumba kharadi ngangnakhi. Tumin sunongnakhi. Adubu
मेरा तोंबीदी करी हायरक्कदौरीबा नत्रगा करी हंगलक्कदौरीबा खनबदा खनफम खंखीदे अमंबदा पोट थीबगा सब मानखी तोंबी चलोरोदना पैसासु खरा हायरमलो बिमोलाना हायरक्पनी करीगुंबा पांबई अमा थीजरक्पगुम मसे बिमोलादा सोंथांगना हायरई इसे इथंता चटपा हैनदे इबानी चलुसी इबेमहलना कदोमदगिनो सट ओक्लदुना खुमलाई अतोपा याहोनिंगदबा वारी ओइरमलबदी हानगी निंजिंग मांजिंगनदुना लैरिङैदा इबेमहलगी वहाई अदुदा हेन्ना खंगु लुसिनखिबदौना फावलई अतोपा याहोनिंगदबा मी ताबा यादबा वारी हाइबसिबु करिनो मसागी थौना खक नतना कनानदी लाक्लगा कनबिरगदौरी अदुबु थौनादी कदाई पुनमक ओइदुनसु मालेम लैमाइदा ताफद्रबगुमलबा याथंगदुबुदी करमना ngaktaba ngamgadौरी खुदतगी पोलांग अदो थमलमलगा तपना तपना ठिकादार अदुगी मनाक्ता चंगलाई तामो करी ताक्पीगदबा मोरादुदा फमुने ठिकादार अदुना मागा फमिनरिबा नुपा अदुदा ओनसिललगा महाकनी मेरा तोंबी हाइबदो थारबा पावर अनोक्तो फाउदुना येंगलक्लगा खंगले हाइबगी मओंगदा मंगक नोमखी मेरा तोंबी तौनरिबा मओंग असे करिनो हाइबा वखलना लांबा फंगमदे करी थोक्लगबा खनबदा वाजरबी थमोयदुना ताइबंग सेंबीबा अमम अंगान खाइरिबा मपु माबु निंगबा नतना करी तौरुगनी ठिकादार अदुना मंगोंदा ओनसेलगा मखा ताराई आइगी मरुपसे उकिलनी मंगोंदा सु तामो कौ आइना ngasi हाइगदौरिबा वासे नंग सोइदना ngakani नंग आइगोंदा करीमता कोइगनु पोकमिनबा नबुंग मंगनी खल्लु तोंबी नंगी वारी तारुबा नुमित अदुदगी नंगी दमक खनबदा आई हाई अहिंग कया तुमखिदे येंगु अखोइगी ngasiगी खुनाय असिदा लाइबक थीरबी नंगुंबी कयादा येंगबीरिबा मियेंगसे नंगसु मदुगी सैनादो सोइदना फंगलमगनी नंगबु कया कुइना सुमना लेपंगमगदगे नसाना पामनबु ओइरबसु पामदनबु ओइरबसु नोंगमदी नोरोकी कोमदा खोंग थांगिनखिबसु याई हाइनबा लैदना नुपी ओइबीसिंगिदी पांगल कल्लबा मबुंग मोपा कयाना ngak senbibabudi कुमलैना सेनबा मपुरोइबा अमा लैबना फै हाइबदो अदुना आइना कयारक हन्ना खल्लबा मतुंगदा इबो सौबबु कैसुम संगदगी लौथोक्लगे हाइना खल्ले तामो मेरा तोंबीगी मसिंदगी वहाई से थोखिबनो हाइबा खंगजहौदे आइगी मरुप उकिल असिगा अखोय अनिना इबो सौबबु अहुम मरीरक उनरुरे हौजिकसु महाक उनरमलगा लाक्लिबनी महाक सोइदना थादोक्लगनी नंग करीसु वारुरगनु मेरा तोंबीना हाना खलंबो वखल सिंगदो नुमितकी मंगाल फंगबदा लिक्लाना मांगखिबगुम तपना तपना मांगसिनख्रे मंगला ताइबंगला ज्ञान तासिलक्त्रे करी करमबो हाइना पुक्सेल सावरबा ठिकादार असिबु थागतकदगे हाइबा खनफम खंखिद्रे महाकी नुंगाइबगी नुमित ताखिबा मिकुपतुदगी सिंथरखिबा पियदो नत्तना तोंगानबा पीगी इरिकना महाकी मिलु अनियदो इसेल नाइना सिंथरक्ले अपंबी करीगी कपलिबनो नंगोंदा हाना हायरमलबसु याबनी अदुबो आया हायौद्रे हायरमदबनसु हेना फैदा अखोय अनि तोइना उनरगा थबक सुमिनरिबा मयामसिना वखल लाना लौख्रबदी मदुना हेना हाइनखिदबसु याई नुमित लैथरकपदुदा थबक सुरमबी लापना लैरिबी मयामना मयुम मयुमदा हन्नननबा मपोट मसै लोइसिनबा हौरक्लिबदो ठिकादार अदुनसु उरई फरे तोंबी मयामसु हन्ननबा लोइसिनख्रे नंगसु हन्ननबा तौरो अदुगने तोंबी आइगिदी इसे इसल अमता लैजदे निंगोल चाकौबा खुदिंग आइना नंगबु कौगेको अंदकी निंगोल चाकौबा सिसु कुइरक्त्रेदना मसिदा नंग सोइदना लाकदबनीको होय तामो नसल सोइदना लाक्सगे मेरा तोंबीदो तपना हौगलाई हाइफम खंगदबा हराउबा अमना मसा पुंबा योमसिनखिबदुदा मेरा तोंबी खोंग थांगबा फाउबा काउथोके तौरई मेरा तोंबीगी मतौसिदा ठिकारदार अदुना हाइरई चलो चलो थेंख्रनी इतैमा बिमोलाना सुनंगबु गाइदुना लैरे मेरा तोंबीसु तरंगदा मसे बिमोलागी मनाक तमलक्ली